wa nawo mpata kuti akuje zinezo mwana pano pakubwera kuti tiyakhule nawo pano nthena iliyonse tikati kuyamphandi akadalitso Kabambe amene tisungule pa chipani cha UDM amene wavota pano pa Chikumba Masambanjati mboma la Thyolo padinso chokera kayiwo kuti mina anaenda uthenga otani maono Kabambe mwavota otani maono Kabambe mwavota mwina uthenga waukulu kwa Malawi komanso mwaona bwanji zonse lero uthenga wangu waukulu kwa Malawi onse kuti tsiku lija litakhala tikulembekezera ndi lero tiye tituluke tonse tikapange vote tikapange exercise our democratic right yosankha azitsogoleri kuyambira makhansala ma-MP ndi president amene tikumfuna dziko lina Malawi tikufinyika tikulira mzambiri tsiku lake ndi lero zili kwa ifa Malawi kusankha amene tifuna tisankhire kuti dziko lathu liyende motani kupita chitsogolo. Mmene ndabwera pano ndaona anthu ambiri amene ali mizera itali kudza panga chisankho chawo cha zitsogoleri awo. Ndayamikire kwambiri wonse amene akuvota tsiku la lero. Komano ineyo I've been disturbed here chifuna kuti ndamva kuti presiding officer wapano akuwathandiza azigogo kumavotera Chakwera. Munthu wabwera munthu wachikulire kuti sinimatha kuona mundithandize ndifuna ndivotere president Wakale. Ndiye a presiding officer akumfunsa Wakale wake ndani, ndiye akuti tamatchulani mayina awo, ndiye akuyamba ndi Chakwera. Kumvoteresa munthu Chakwera pamene president Chakwera si president Wakale yayi. And it's quite disturbing kuti ma presiding officers angapange zimenezo. We are going to take up this matter with MEC kuti anthu awo akuapangitsa kuti azivotera Chakwera, which is very, very undemocratic and very, very bad. So ife ndifo kumudwa kwambiri ndi zimene a presiding officer MEC tazimva panopa pa polling center amene ndavotera tsiku la lero. Koma ONO zikuoneka kuti pali bata anthu ambiri akuvota ndathokoza ndikuyamikira kwambiri a Malawi dziko lonse chifukwa chotuluka mwa unyinji kuti no adzapanga exercise their democratic right. Honorable, the day today and you have done amene wanti adaliso Kabambe amene ayankhula ndithu kwa anthu komanso avota pano pa Masambanjati pamakapa Chikumba primary school ku Masambanjati kufotokozapo kufunikira kwa voti komanso kuti zina zimene anaziona iwo zosamwisa ndimene tachitira pano te yankho ndikhoza kukupasiranso kuti mwina ukhoza kupitiriza zina ndi zina pamene ife tikhati kulowerano kwa Goliath kuti somwina kumeneko ti asati kunali kulankhula kwa Dr. Dalitso Kabambe omwe akuyimira chipani cha UDM pa zisankho zomwe zangutha kumenezi. Ndipo iwowa amadandaula kunena kuti ku Masambanjati mboma la Thyolo kumeneko presiding officer wa Malawi Electoral Commission MEC amapangitsa anthu kuti azikavotera Chakwera pamene anthu otumwina samafuna kuvotera Chakwera. Ndi iwo awana kuti ankhaniyo akuti ayitengera patali kuti aone kodi zimenezi zinachitika bwanji ndipo zinthuzo zikhoza kukonzedwa bwanji kumeneko ndiwonongera anthu wa ufulu wawo. Nde mwazimvera nokha timati musanachoke mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox.